Tọbẹ. Ẹwẹ mẹ. Kọmẹ guan. Ọmọ ọkpa ni wa miẹn nẹ dẹ. I gha kue dee, nene ukpọn wa si. Ukpọn mwẹ te ru tuẹ nẹ. U like nene ukpọn? Ẹ ti mẹ like emwi na dọta mu. Kene igho nọ? Mẹ wa nọ, I wa miẹn vbe odẹ. Go find out. Rhie nu. Anything that will make you happy is what I will do for you. Your happiness is my happiness. Wẹ sẹ kaka. Is any kind of Vbene I ya mwẹ ghọghọ, Osanobua khian vbe ya wẹ ghọghọ vberriọ. Osanobua khian grant your heart desire. Isẹ. Emwi rhirhi gualọ Osanobua, Osanobua khian rhie nẹ. Isẹ. Owerriegbe miẹn sorrow. Isẹ. Owerriegbe miẹn setback. Isẹ. Erhunmwu wa fo. Ah! Ọma, wa check ẹ ne u gu mwẹ. Ẹ o, vbene I ya wẹ, ma only stress wẹ. Ya wa khian vbe ọsẹ kpe, wa khuẹ. Ya wa sẹ vbe iran wa khama wẹ ne igho nọ hin party wẹ, then wa transfer. E wa transfer better. Anyway, ka vbe a die wa nẹ. My darling. Ọvbokhan mẹ, nọ mwẹ swag. E a kpe wẹ wan, I will so polish you. Abi? Ọvbokhan Efosa na ni. Mẹ nọ na. Mẹ nọ na. Oh, yeah. Try. Wẹ si. I love you, my darling. I love you too. Ẹhẹn, ne I gualọ evbare rre. Lawo, very important. Like, evbare ne unu. Nọ ma kua gbe. Ko mwẹ ka kpọlọ sin, ne wa. Alright. Wẹ ka rre evbare nọ, kpọlọ sin. Gu mwẹ gualọ emwi nọ rhiẹnrhiẹn. Nọ rhiẹnrhiẹn, nọ ma kua gbe. My darling. My love. I'm so happy having you. Yeah. Honey. Babe. I'm on my way o. Khian rre iwinna. Just like that. Oh, my beautiful princess. Girl. I love. U gele rhie igho mẹ. Just turn around, turn around, turn around, turn around. I love you so much. I love you too, baby. Yeah, go and go. It's okay. Okay, what's that? Ọmọ na. All right, baby. Love you. I love you too. All right. Babe, babe, I wish you success. Amen. I wish you grace. I wish you everything you desire in your heart. Amen. Say amen. Amen. All right, baby. Hey! My pastor wife. La ni sẹtẹ mẹ. All right. Wẹ mẹ gua neru na. Be good, okay? I will miss you. I love you. Mo pa mi gha ru wa na nia. Ọmọ gẹ gba rre office na. All right, later. Take care. Bye. Bye. See you. Hello. Wa rere na. Ọ sunu. Ọ sunu. Talk to me. Ọ sunu, rere vbe na. Iran rhie obọ iwinna sotọ. Oh. I've been sacked. Ẹ o, I understand. Then wẹ ye ru ne iran na khuẹ? I don't know. For no reason. Boss mwẹ wa bu mwẹ do wẹ, I'm fired. Just like that. khama wẹ wẹ ghe emwi ne u ru. Jimmy, I khian ma na bọ wẹ okpia. Iye ọkpa. De te ọ vbe khama mwẹ nian wẹ ghe emwi ne I ru, I gua yi. Yes. Nothing of such. Ọmọ, uwẹ khian vbe ka bọ wẹ okpia. Understand? Mo rre wẹ sọtọ la wẹ. Ọnii nọ nian te a gba khuẹ, I ye iwinna. Relax na. I wa rre owa. Relax, a miẹn ọvbehe. Eh? Awo. There must be a way out now. A way out? Yes. Eh? At least, ne a gba mẹ sa. Eh? Ya, ne wẹ ne ya miẹn, wa miss iye mwẹ. At least within the week, before the week runs out. Well, ọmọ nian, ẹ wa lẹ rọ. Okay. Sokpan wa sọ ni, a ma vbe tuẹ o. A ma vbe ruan tuẹ. Iyo, ya tama. Ẹ wo wa, ẹ ya gie oúnjẹ. Okay. All right? All right. Ọmọ nian. Wẹ sẹ. Cool. Ọye, ọye, bọ. Emwi ya ye, ye si ye, ọdafẹn. Ọ wa, ọye. Oh, wẹ na rre wa rrie orhiọn wẹ na. Iran ye emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa ye, zẹti wẹ vbe fo, ma mu. I na wẹ rhulẹ sẹ emwa na. Kọye. Emwi rhọkpa i sunu, sokpan emwi vbe sunu. Emwi ne ọ si ẹre ma na mu call mwẹ, ẹko erriẹn mwẹ. Ah, ye. Erriẹn mwẹ ye. Ye vbe sunu? A wa koko a rre ẹvbo ọkpa. Ọdafẹn vbe gu iran vbe hiọ rre ni, vbe mina wẹ agbọn ya miẹn iye ọvbokhan mwẹ. Ah, ọ ma vberriọ a? Vbe imẹ khian, ẹ ọ rhuan khian. Ẹ i mọ biẹ okhuo ne ọ rrie ye owa. Ha? Ọ ma o, ẹ ma, wẹ ọvbokhan ne ọ rre owa. Ah, ẹko erriẹn mwẹ o. Wa sẹ owa tama wẹ ẹko erriẹn mwẹ. Iye la wo wo ghẹ. Ọ i ma vbe sẹ ne uwa gha mu oyi nian. Ah, wẹ, ọmwa ne emwi mọ, obọ ma obọ sẹ ọre vberriọ. Emwi ne ọ ta vbe uwu ẹbu. Osanobua ne u gie obọ sẹ ọre. Osanobua ne u gie obọ sẹ ọre. Ọ ma vbe gbe isẹ yọ. Obọ a sẹ ọre. Ẹ i wa khian ye khian. Ma, u ku ehẹn mwẹ ovbi iyuẹ, Lẹki. Te vbe a tie ẹre, vbe I zẹ tie vbe ọ wa mu ekọ, I na wẹ ne I vbe kọlọ, I ma vbe mu, ọ ma, iran wa kpa, de a khuẹ ne ọ i ya khuẹ, so dọghẹ. La wo wo. Mẹ tie ẹre nẹ dia, ma wẹ gba guan nẹ dia. Ẹ, de ọ vbe ma. Ọ ma, egbe wa rran. La wo wo, wẹ, a tie rre, tie rre, tie rre, ọghe ọmwa, a wẹ ne a tie ne ọmwa. Ebe ne ọmwa rẹn wẹ, ọmwa ne Osanobua ho ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ ọ ya san gbe. Ẹ ọ bu ude, ọ do ma ude, ude esi. Ne ọ ne uwa na ọghomwẹ ni, ẹ i na tama ẹre wẹ ẹko erhiẹnrhiẹn mwẹ, wa sẹ owa tama ẹre wẹ ne ọ vbe do nẹ ẹmwẹ mwẹ. Ẹ i te a mwẹ emwi ne a ya wa ma ẹre wẹ, ọ vbe rre do tuọ mwẹ, ẹhẹn. Ma, wẹ ne ọ vbe rre ne ọ vbe do tuọ mwẹ, ma. Ọ dọla oyi mu o. Ya, ya, mẹ ma vbe miẹn wẹ nẹ. Do wa ma. Ẹ i ya ye. Osanobua wẹ ma. Osanobua. A miẹn emwi ọkpa Osanobua ẹtin. Ọ ghi nẹ. Evbare ne I gha le ba vbe ore, I ma ye uwẹ te ebe ne I ya re. Ọye. De wa mu ẹkpo ye uwa. Ẹhẹn. Ọye. Wẹ ma ẹkpa baba na? Ẹ ọye. Honey. Irene. Ọbokhian. Yeah. So, why you here? Iye odọ ne a ya ye egbe odọ. Ọ vbe kpọnmwẹ Osa. Sokpan, vbe ise evba, a wẹ iye ma dia ma mu at all. Ah, ah, ọ ghe dia nọ? Ne I gha mẹ, iye vbe ọ sunu, ọ wẹ irẹn dẹ ghọghọ vbe u mu irẹn. Ne vbe ọ khin, ọ wẹ that u ma rre do miẹn irẹn. That we are trying to make her understand wẹ vbene emwi ya vbe ye vbe side ima vbe tian. Ẹ vbe nọ vbe igho mobọ vbe rrọọ vberriọ. Ọ siẹ. Ọ wẹ de te igho rrọọ, igho rrọọ. U vbe do miẹn iran o. So she was really angry. Ọ ma ghọghọ at all. Orhuan mwẹ ni igho. Ẹ, ọ ma rre do miẹn. Ọnii wa mu oya. Ẹ nọ. Ye emwi ne I ye mwẹ ru nian, ọ yan ọkpa rre odọ. Ọ gba omiomio. Ọ ma, I wa la ẹre wa, wẹ wẹ ugie ọghe ivbi ikpọ a khian ru na. Na ghẹ, boy, ẹdẹ ivbi ikpọ ne kherhe, ma khian, a ya bọ ivbi ikpọ. Sẹ ya, I vbe gualọ emwi rhie ye ẹkpo giẹ, ne ọ ya ru emwi ikpọ. Ọ ma, ọni do kha vberriọ wẹ sẹ. Wa vbe ghẹ. Ah, it's fine, perfect. Iran bo vbe si osi yọ wẹ emwi ikpo, emwi ikpo rre, egbe erha mwẹ, ọ emwi ikpo. Ọ nọ. Ọ sẹ fe. Ọni emwi ne I ye mwẹ wa ta. Mobọ mwẹ ghẹ wẹ u rhie ọna ni, u dizẹ ni o, u diga ni. Iye mwẹ gha ti khama uwẹ wẹ, ọna ọ gha ga wẹ, wẹ zẹ ya mwẹ emwi ikpo. So far ne egbe erha mwa. That's true. Ah, ọmọ gba, a wẹ emwi kpagbọn ya fẹ gba, ne ọ wu ẹrọ. So, it calls for celebration. Ma problem rọ. So, ẹdẹ emwi ikpọ ne kherhe, ma khian. Okay, promise. Take her on surprise. Okay. You will tell me. I can come, man. Okay. Wẹ sẹ o. All right. Wẹ sẹ. Oh my, then again. All right. Oh, man. Ẹko, vbọzẹ? Iwinna ẹrọ, phone ne I rhie khian. Ọ vbe gu obọ. Ya ye na. Koye. A gualọ evbare rhie mẹ ni. Eke ne u ju vbe na vbe rhie. Ẹ i winna ya gualọ. Ẹ i ye sin o, ọ ma miẹn iwinna. Ọkpa vbe rrọọ na la, ne iran na sẹ yọ wẹ. Ọ ma miẹn iwinna. Mummy, akhuẹ vbe dẹgbe vbe a khian ya gualọ. I try to put more effort because eri ikpo sotọ nẹ nian. Eri ikpo vbe ma na vbe akpọ. Wẹ vbe ye ko wa ma. And ma ye miẹn iwinna. Yes. Osanobua ne ọ ye iwinna rre o. Isẹ, wa i do i kan emwi ikpo kan iwinna ni gualọ. Emwi ikpo ye oko wa ma na. Ne put in more effort. Wa i do kan emwi ikpo kan iwinna. Lare gu mwẹ khama wẹ. Iwinna emwi ikpo ma dẹ mu mẹ. Uhunmwu ne ọ rre agbọn, ọ duẹki emwi ikpo. Uwẹ vbe tama wẹ na. Iwinna emwi ikpo is not in my agenda at all. Imẹ ya miẹn iwinna ne a na miẹn wẹ I vbe dẹgbe come back to okpia ni ka khin. Ẹ i ye. Wa tẹ mwẹ emwi ikpo. Ọmọ mwẹ khin ne ọ duẹki emwi ikpo. Emwi ikpo ne ọ ma sẹ, ne ọ ma, before you know it, ẹdẹgbe dẹ mu. La wa gualọ evbare rhie mẹ ni. I'm so hungry. Uwẹ ma ẹmwẹ ne imẹ ta. Mẹlo. I rhie list na gbe. Ọ ya ne I ghi vbe moto. Ọ ye vbe kpo few weeks from now. So, I ma do sikẹ nẹ, ke do a rush. So, ọ sẹ ghi nọ wa ni. The list na, I go through ẹ. Mẹ na, ne igho do khian rhie mẹ. Ah, lare, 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 tota, tota, tota. Ẹ o. Ena hia. I ya dẹ egbe mu igho yọ vbe ohuan. Emwi ni di emwi ikpo ni hin. Ighe na. Vbe a na miẹn igho? Yeah, wẹ vbe tọ nọ na. Wẹ wa na miẹn igho. Vbene uwẹ na rẹn mẹ mwẹ iwinna? Ah? Ẹki, vbene uwẹ na rẹn mẹ mwẹ iwinna? U na wa gbẹn list wọ vbene a na rhie gi mẹ. Iran dẹgbe mu igho yọ ọhuan. Uwu ikẹ. Wẹ emwi kpo sotọ nẹ, ghe hia kpa khuẹ. Ẹ na mẹ ghe emwi kpo sotọ na nẹ, ma ha yi wẹ emwi kpo na ẹre na nẹ. Eh? Ah, ah. Baby. I ma understand. Ma khian yi wẹ emwi kpo na nẹ. Baba wẹ, iya, emwi na miẹn ẹre. Ha? Okoko oko ne ọ wa rre uwẹ wẹ, uhunmwu sọe. Ha? Emwa ya rre hospital. Ni wu wu, ni khuọnmwi khuọnmwi. Uhunmwu ima sọe. Ọnii ọghọghọ ne ọ rre uwẹ. Ẹmwata ni khin, that's true. Ọnii ọghọghọ ne ọ rrọọ. Emwi ne a miẹn vbe ẹdẹrriọ, a re. Ọ ma. No problem, emwi ne ọ khare. Ẹ na vbe a gbinna yi, ẹ na gha khọn ba. Ẹmwata nọ. Emwi kpọ, ẹdẹ ọkpa ẹkan nọ. Ọ rre ọ vbe kpa. Ha? Sokpan uhunmwu sọe. Ne ọ wẹ a do a gbe ighẹ na nia, emwi kpo. Lare, ne ọ si ruẹ. Vbene u ya sunu ukhunkhu egbe, vbene u ya give me body heat, ye mwẹ igho vbe owa na, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Aro viva gue ruẹ, u rẹn wẹ I mwẹ iwinna. Iwinna i gue mwẹ, a viọ ọmọ iwinna viọ sotọ. Iwinna i gualọ kẹdẹdẹ a dee ma miẹn. Ha? Isira wẹ na kpa emwa ni ya gualọ iwinna, I vbe rre, u nọ mwẹ, I gu ima miẹn. Banbanna, u gie egbe ọkhọ mwẹ. U rhie list, u rhie mẹ wọ, u rhie mẹ wẹ mwẹ ni dọ ni nu ẹghẹ ni gualọ vbe emwi kpo. Ha? Ne I ya ra. Ani egbuke ne I ma ru dẹ, ẹ khian ya ru. Ha? U give me body heat. You have to use your brain. Ẹ, Mr. Mawe. Ma nu tẹ vbe Legbuke. Te uwẹ ne ya wẹ Legbuke, ọ ma ma sẹ. Ẹ sokpan ne u miẹn igho rhie mẹ. Oyi. Of course. Ọni mẹ. Yes. Mẹ. I ma understand, ọ ma vbe rre emwa ni kpukpu, ọ ma vbe wọ gba nian. Ne I ya wẹ Legbuke. Emwa wẹ a, emwa ni wẹ uwẹ ma sẹ yan. Eo. Ọ wa sẹ rriọ nẹ? I don't understand. I ma understand. Ẹ te okpia winna. Emwi ne okpia rhirhi miẹn, ọ ya survive. Ọ ya survive ya. So far ma ya mu isi. Ọ wẹ igho, ọ si okhuo. Mẹ ma i miẹn igho rhie ne uwẹ nian, wẹ ne mẹ ya wẹ Legbuke. I don't understand. Ẹ winna nọ. Elegbuke i winna, emwa ni wẹ ni uhunmwu eva ya mu rẹ. Ọma. Ẹ unu mwẹ ya mwẹ. Ọma, I ma tie owo doro vbiẹ mẹ. Ahin. Mẹ ro vbe uwẹ nian. Ayo. I wa rhie advice ni. Kọ, eh. Piece of advice. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọdafẹn mwẹ ne uwa. Kọ, eh. Kọ. Kọ. Iwẹ kọ. Oyi. Oyi. Mẹ a wẹ Legbuke. Ẹki! Ne imẹ ne ọdafẹn wẹ ya wẹ Legbuke. Elegbuke ọ gbuẹ. Elegbuke ọ gbuẹ Ẹki, Elegbuke ọ gbuẹ. Igho gbuẹ mwẹ. Ọ na wa rẹrẹ. Igho ghi fo ne ọ wẹ ne I ya wẹ Legbuke. Elegbuke ọ gbuẹ Ẹki. Ẹwẹ ke uwia mẹ, ọmwa ne ọ mwẹ ọdọ nẹ, ẹ i ye iyẹrẹ vbe owa. Mẹ te vbe mwẹ ọdọ, imẹ ma mwẹ ọdọ mẹ na bẹlẹ uwa. Mẹ ya mwẹ ọdọ, imẹ gha miẹn iye mwẹ, I gha miẹn erha mwẹ, iran ke do wu. Uwa mwẹ ọdọ ne wa fi ugbe. U ma vbe yere di rre agbọn di rre emwi. Di a re di a da ma rẹn. A? Emwi dan mẹ ru imẹ na ye uwẹ ne ọdọ a? Emwi dan ẹ i mẹ ru, emwi dan mẹ ru, imẹ ne ọdọ ta. De emwi dan mẹ ru imẹ na ye uwẹ ne ọdọ? Wẹ ọkpa ya rre ọmwa ọdọ a? Nene ọdafẹn wẹ, irẹn vbe ye rre wẹ, ya miẹn iyuẹ, a call iyuẹ, u ma rre, u ma call. Wa fi ugbe vberriọ. Wọ khin. I khian ma ghẹghẹghẹ ne ban nian, I ma te gha wan mẹ, I ma te gha le evbare, I wa rrọọ vberriọ. Iye, ẹ i te miẹn ma wẹ. Vbọ ghi khin? I ma miẹn ma wẹ ye. Emwi ne ọ do sunu ọre siẹ. Vbọ sunu, ọ ma wua? Ọ ma wu. Vbọ khin? Ne u na wa mianmian vberriọ. A wa mwẹ landlord si mwẹ na rre. Ah, owẹ. Owẹ na rhie awa mwẹ obọ yẹn na ye otọ. So, ke do ra dee, ẹ ghi kpa mwẹ egbe ne I kpa vbe owa rre, ọ ma easy ne ima. So, I manage ma wa vbe ye, I ka sẹ emwa nian. Eh? Iran khuẹ mwẹ na. Te iran khuẹ mwẹ. Ọ ra ya. Ọ ma ra. Ọ to ghe a. Iya. Ọ gbinna. Wẹ ma ru mẹ. Ehe, wẹ wẹ ne I kha ẹre. A ghi ghe wa khuọma vbe iwinna vberriọ a. Iye Osanobua mwẹ o. Emwi ne a wa talọ kpẹrẹrẹ mẹ na ye. Heu, iwinna rrọọ, u hanmwẹ gbe ọmwa. Iwinna ghi rrọọ, de ma khẹ ya ẹre. Iye mwẹ. Avbe ẹvbo ban na wa ghe. I was short of words. Mẹ vbe yan ya answer wẹ, mẹ vbe yan ya reply wẹ. Orhuan mwẹ wa sẹ o, orhuan mwẹ wa sẹ o. Heu. Ọ ma mwẹ, ọni sẹ. A ma miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn na dee. Ẹhẹn. Ọ dee, ọ dee, ọ dee, dee, dee. Odukhunmwu ọ dee rrie, ọ dee rrie otọ. Ẹhẹn. Ọmwa na khu vbe iwinna, ọ vbe miẹn ọvbehe. Ọmwa ne ọ rre agbọn, ọ vbe iwinna, ọ winna. Ẹhẹn. Ọni sẹ, ẹ ne uwa khian vbe a, mẹ ghi te uwa wa mu ẹka, u na dọn, ne imẹ na mu ohu uwẹ ọse, mẹ ma na ghi nọ wẹ vbe ọse ne u na vbe si amẹ kherhe. Ah? Ọni sẹ. Irẹn vbo nian, wa wẹ vbo nian? Hey! Ehe, orhuan mwẹ ne ọ wa gua ro iro. Ọse ne ọ te vbe tie ẹre iwinna kpa vbe ne ẹ na. Ọni ọ te vbe tie ọni vbe nodẹ. Ọni wẹ ne ọ de vbe akhuẹ. Wẹ ne ọ ziengbe, wẹ ne ọ kherhe lahọ, wẹ ne ọ ziengbe. Osanobua rre ne ọ ghẹ nẹ. Ma wẹ ne ọ ziengbe, wẹ ne ọ ha lahọ o. Egbe Osanobua, ẹ ọ wẹ ne ọ hẹ wẹ vbe iwinna ne ọ ka ye ni. Wẹ emwi ne I ta na. Emwi dan khian sunu vba, ma ẹmwẹ ọgha vbọ, ọ sẹ ọ na die owa ya. Wa gheghi ruẹ, a miẹn ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ma mwẹ, wa sẹ owa gu mwẹ tama rẹn. Wẹ ne ọ kọ do, wẹ iwinna esi bu ẹre dee. Ma hia mu ẹre ye erhunmwu. Ma rẹn, wẹ ghẹ vbe ruẹ mama, ẹ ghi ruẹ. Ọ ye na mẹ wẹ, wẹ rre evba sisi a sina. Emata. Ha? Ọ sẹ ne ọmwa na gbe, ọmwa ne ọ si iwinna, ẹ ghi miẹn ọvbehe, ọ ma khian ọma, ovbi ọkhan nọ, ẹ ghele nọ. A rri evbare, a evbare rre owa. Ẹrọ. Iye manage. E manage. Atọti kolo tama. Ẹkpo izẹ ne uwa mu gu mwẹ, I da gbe na. Wa ya sẹ vbọ? Inu ima vbe gba rre owa yi. La wa ne u ya zẹ vbọ. Ọ ma do ka vbe rhie khian kpa ban. Ẹhẹn, ya zẹ vbe izẹ ni, ẹ vbe zẹ tuẹn izẹ gie a bun, mẹ ọkpa vbe emọ rre owa. Inu khian ye. Ima do rhie ọre fo. Ẹ o, ẹ o, vbene ẹghẹ wa ye na, vbene ẹghẹ wa ye na vbe mwẹ, wa rhie evbare, wa zẹ izẹ. Igari ne I ye Ẹduzọ la mu gu mwẹ, ọ sẹ ẹre. Ah, igari ne I ye Ẹduzọ la mu gu mwẹ, wa vbe zẹ vbọ. Ya ye ogo vbe iyakhuẹ, ọghẹdẹ ne ọ gu ya gbẹgiẹ uwa, ma rẹn mwẹ. Ọnise, ọnise, ọnise. My love. Oh, yeah. Oh, you see. Even though you were aware, na 16th of December. Eh, na. 16th of December. Like December 16. Okay. I ma sẹ mwẹ ke marry. Wo phone plot them, me like egbe vbe yan ma. Eh? Eri wẹ miẹn miẹn egbe a? U je mwẹ rre, ọ ya mwẹ nọ ẹre, te ima mwẹ ke ne ima rrie. Ẹ na te Saturday. My Christmas list. Huh? This man, you are joking, eh? Ọna gbe okiekie ẹvbo yan na, eh? Christmas list, of course. Christmas list. Wẹ miẹn miẹn a, my hair, my clothes, then my nails. Ibata, eya. Hello? Hello? Hello, Mr. Man. You are disturbing me. How? U gha gha mwẹ orhiọn okhuo mwẹ. I gha gha mwẹ orhiọn. Ọmwa na must even lo ni san ku ọmwa. I ka khama wẹ nẹ wẹ, I ghi mwẹ igho, igho gue mwẹ vbe period na. Wa wẹ ne I ya ra. Huh? You want to kill me before my time? Efosa, igho gue wẹ vbe period na. So, e plan wa nọ wẹ, na wọ si mẹ ne iran do gie mẹ. Ne iran do gie mwẹ wẹ, I ma miẹn igho ya de eto. I ma miẹn igho ya wẹ nails. I ma miẹn igho ya di bata ukun. Hello? Please, you have to do something o. Because a Christmas is also turning. You have to do something. Ah ah. What total wa yo wẹ yan wẹ wa pay for the parlor? Anyway, here I'm in any go. When you are done ranting, you excuse me. How? But meaning, serious, you are not giving me the money, right? You are disturbing me. Yeah, disturb you. You are disturbing me for crying out loud. You are disturbing me. Leave my side. Fosa, mẹ wa gbele bo yan. Mẹ wa gbele bo yan wẹ ni kpa. Nonsense. Ẹ wu ba mwẹ mi. Ukpono de emwi kpo ye vbe te. Ukpono lele emwi kpo ye vbe te. Should go kill myself because of Christmas. Babe. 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 Babe, fo ne mwẹ, isi ẹmwẹ u vbiẹ. Ọ sẹ ọmọ na le evbare. Vbe imẹ rhie igho ne uwẹ na ya ye ke ya le evbare. Ọ sẹ ọmọ na le evbare. I ma understand wẹ ọ sẹ ọmọ na le evbare. Di ma mi ti le evbare. Lako nu le na. Ne imẹ lako ne I tobọ mwẹ le evbare. Stop it. You know me. Oh God. Igho ne ọ rhie mẹ, ọ rre toto biẹ lọ. Take it and cook. A wa okpia vbe le evbare nọ. Ọni mẹ. I ma understand. Dẹdẹ ne ọ na suẹn vbe owa nẹ. Ẹhẹn, aye. Wa ye rre na. Ẹ na 20. At least 23. Ọ vbe kere ya dẹlẹ emwi ni. Mu igho mẹ nẹ vbe ghe. Today is 20. Ọni ọ sẹ wẹ ma na le evbare ni mẹ. La, na tẹ mwẹ igho, tẹ mwẹ evbare. Mẹ tẹ mwẹ ne I hia mu egbe vbe Christmas, wa tẹ mwẹ evbare. Ẹ na 20. Ẹ na ọ 20. Abi e tu mianmian. Hey, today na 20 o. I can see something is wrong with you. La owa ya de emwi le evbare mẹ. I la owa, I ya de emwi ni le evbare mẹ. U na mu egbe khian rrie evbare mẹ, u ya rrie igho ya. Come back here. Come, come, come. Hey, John, eh? Larry, Larry, don't let me. Hey, girl. Don't let me turn my temper against you. If I do, Efosa. You better go inside now. Nu ya gualọ evbare le mẹ ni ye. Hey, John, eh? I said go inside now. Ẹ wa mi ra na. Ire emwa na khẹ wẹ. U ma na i le evbare gu mwẹ. Then, I gha rinmwian ọmwa nọ re. Ọdafẹn vbe owa na, do wọ the landlord, the husband, I will know. Nonsense! Then, a wọ khian gha khẹ emwi ne ọ sẹ vbe owa imẹ ra? Wọ khian gha khẹ emwi ne ọ sẹ vbe owa imẹ ra? Rhunmwuda I ma rhie igho emwi kpo nuẹn. Eh? Rhunmwuda I ma rhie igho emwi kpo nuẹn. We shall see. Ma rẹn ọmwa nọ ọdọ ne ọ yan owa na. Rubbish. Ẹmwẹ kọghe. Ọbokhian. Iye o. Igbera. Bafọ. Okay. Ọtẹn mwẹ gho ghẹ ẹki. Ọ ladian sin. Ọ ladian. Dokpota ọ ya. Ọ ma mu phone. Okay, but te phone, ọ kue silent. Ọ ma sẹ dia na wẹ u lẹ sẹ dia, ọ da zẹ tie, ọ ma mu phone. Na wẹ ya yi wẹ ya kpe ma. Ya mẹ sẹ dia. Ọbokhian, wa rre sẹ. La wowo. Wa gu mwẹ rinmwian otuẹn. Ọvbokhan mwẹ. Gu mwẹ rinmwian. Ne ọ lahọ, ne ọ gie orhiọn mwẹ sotọ. Ye ẹmwẹ emwi ikpo ne ọ dee na. U gha miẹn vbene ọtuẹn zuma le ẹvbo owa na ba mwẹ emwi ikpo. Ebe ne ọtuẹn gbẹn rhie mẹ, wẹ emwi ne irẹn gualọ vbe emwi ikpo na khin, ọ ye na miẹn te a da egbe mu igho yọ uhunmwu. Ẹmwata. Erha uwẹ ma rhie egbe list vberriọ mẹ ne I ya mu igho yọ uhunmwu. Ibata, ẹkpo, eto, eto ne ọ wa rre evba ughughan eha, ọ gbẹn ye ebe. Erriọ wa gbẹn ne ebe wọ, ẹdẹ ẹdẹ gbe, akhuẹ gha re 16, ọ do ye mwẹ rre wẹ, akhuẹ 16 o. Ọ vbe around 20, ọ do ye mwẹ rre, ọ wa akhuẹ 20 o. And the 20 nene emwi, ọ vbe bun iran, ọ ma gu mwẹ sa mẹ wọn ye ukpo otọ ọvbokhan na. Ẹdẹ ẹdẹ gbe la wowo. Imẹ ghi rinmwian uwẹ, ovbi erha ovbi iye uwẹ nọ. Egbe ọghe gha vbe zẹ ẹvbo ne ọ la ẹre, gu mwẹ rinmwian. I ma ho ne I wu ọ te sẹ ẹghẹ mwẹ. Osakue, mẹ rhie ibiọdọ ra vbe ẹgbẹ, brother, irẹn mwẹ ne u khare, ya gu ẹre guan. Uwẹ te mwẹ, te uwẹ gu mwẹ guan na nian, te ọ sa mwẹ wa gbe rhunmwuda, irẹn ye vberriọ ni. Wẹ na miẹn. Ẹ ye vberriọ. Ọnii ne ọ ma ye vberriọ vbe owa. Ẹ ye vberriọ. Emwa irẹn na wa do. Emwi ọkpa ne imẹ miẹn vbọ, ọ ye vberriọ, ẹ ye vberriọ. Imẹ ghi khama uwẹ na wẹẹ, I khian wu ban ne ọtuẹn. Osague wu. Ne u da mwẹ emwi kpo. Osague wu, brother. Tuasẹ fua. Tuasẹ fua. Emwi kpo a ru na nian. Ẹ mẹ vbe ọmwa ya ru kpo. Isẹ. Imẹ ghi rinmwian uwẹ la wowo gu mwẹ rinmwian, la wowo. Ne imẹ ke na ya die owa, orhiọn mwẹ mẹ ke na sotọ. Ọ guan rẹn wẹ na rre, orhiọn mwẹ wa furre. Ye I wa kha nẹ ghi die owa, udu mwẹ wa kpikpikpikpi, kpikpikpikpi. Ọ kekere ne I wa kuọ, ọfan baba wa sa mwẹ. Ẹmwata. Ọ i te sunu. Vbene uwa ta na. Ọ i te sunu. Ọvbokhan mwẹ khin vbe a mu mwẹ. Brother ni sẹ ọmwa, ya gu ẹre guan, ya vbe tie ẹre phone. Sokpan ọ gha rre, khama ẹre ghi sẹ emwa na. Mẹ wẹ ne imẹ do sẹ owa, rhunmwuda ọdafẹn mwẹ ọkpa rre owa. Dọmọ. Kọ, brother. Ọ ma o. Kọ, ọdafẹn do. Iyan, brother. Kọ. Dọmọ. Zẹdia vbe a tie iye o. Iyan. Kọ. Kọ, brother. Ọ ma rre ya khama ọsẹ ma. Kọ. What is going on? Sa wẹ sẹ ọ wa rre. Ọtiẹn gha vbe gu ẹre guan rre, ọ vbe họ kherhe. Mẹ ma ho ku emwi kpo ya dee na. Saki, uwa. Ẹse, Pastor. Vbe do tọ mwẹ vbo? Kpọnsa, kpọnsa. Sa wẹ sẹ. Mama, ẹhẹn, sister, ne ọ ya mwẹ rre. Wẹ isedian mwẹ dọ. Ma wẹ owa, ọdafẹn wẹ miẹn. Sokpan ikekpa, ọdafẹn wẹ gu mwẹ guan. Ọdafẹn mwẹ. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gbe vbene u ya kpakin, vbene u ya ru iye kpakakpaka, yẹn ma vbe understand. Ọ ma i kue khọkhọ ne irẹn rhie ye owa. Rhunmwuda emwi kpo. Sister, wẹ na ye gbe uyinmwẹ vberriọ ni, gba ne ọ rhie ọmwa ye owa. Egbe vberriọ ni ẹ ma nian. Emwi kpo a rre, ọ rre, ọ vbe fo, ọ rre, ọ vbe fo. Emwi kpo efo, ẹ fo. Ẹ fo vbene a miẹn akhuakhuẹ, erriọ a miẹn emwi kpo. Ne u sẹ ukpo, ẹ a gualọ. Egbe erha mwẹ, ọ re emwi kpo. Ọmwa ne egbe erha ẹre emwi kpo. Sister, la wowo. Do na rẹn gu gele yin vberriọ ni dae. Lahọ. Ọ gu orhiọn irẹn ghi sotọ, orhiọn irẹn kpokpokpokpokpo. Uwu nọ gua. Hypertension worry ẹ, ne u sẹ ni ẹ. Wọ si ẹe o. Wọ si ẹe. Rhunmwuda ẹ, orhiọn irẹn ka kpokpokpo. Rhunmwuda emwi kpo na, anu wẹ wo vbe rre ẹmwẹ iwinna. Ẹ? Uyu do ya lẹ gbegbe. Ẹwaẹn. Shebi ọ gu ẹ guan nẹ, ọ ghi rẹn ni wẹ wa believe. Wẹ ma i nene wẹ vbe ọ sunu, wẹ wa judge. Wẹ i judge nian, u na bọ yẹn, u na bọ gbe mwẹ. But nevertheless, afianma i rrọọ. Emwi ọkpa ni mẹ ru ne imẹ ta ẹgbẹ a wa mwẹ, I should go and work. Yes, sister. Wẹ ne ya winna ne ọ miẹn igho rhie mẹ, I wa mwẹ a mu egbe mẹ a ghẹ a. Wa ta wẹ George, te uwẹ ta iran nian wẹ, eri George, eri bo ni, eri bo gbe. Oyin bo gbe nẹ na, emwi uwẹ wa ta na. Oyin bo gbe na, ọ wẹ ka winna mu wa. Emwi dan mẹ, mẹ na Uwẹ do gha ẹvbo bẹ wẹ nua, sister. Ah? A wẹ na gele vbe ta, ẹ i vbe tọ ne oyin wẹ winna. Okhuo vbe winna. Ẹ na miẹn rere, okhuo vbe rhie rre wẹ, ah, dafọn mwẹ ga vbe lo ẹ, u kevbe miẹn ga vbe lo na. Then uwẹ rhie rre. A wa mwẹ wẹ ne irẹn winna, I te a gualọ iwinna, wẹ o ne irẹn winna o, I ya do biẹ ne irẹn nẹ ban, I miẹn ke na wẹ full housewife. Yẹn ọ tama mwẹ ne I ghẹ winna, ẹ i ya rre owa. Ẹfosa ọ khama mwẹ ne I ya, ọ suẹn na mwẹ nẹ nian. Vbene a ghi na mẹ, ọ suẹn na mwẹ nẹ. Vbene a na mẹ ghe emwi ya do dede vbenian na. Sister, u gualọ emwi ru. U gualọ emwi ru. A i kevbe miẹn wẹ Osanobua vbe do ye uki dọlọ asọn, afọ wẹ vbe do miẹn iwinna. U gualọ emwi ru. Ghẹ ẹwaẹn ni khama. Evbene u ya gu mwẹ guan, ya lu ẹre na wa vbe owa. You don't have right. U mwẹ right ne u khian do ya rule mwẹ vbe owa, ne u do a tama emwi ne I khian ru, emwi ne I khian ya ọdafẹn mwẹ ru. Mọ emwi ne I khian ya ọdafẹn mwẹ ru. He is my husband. Emwi ne I khama wẹ ne ọ ru mẹ, ọ khian ru mẹ. You understand emwi I ta na? So go and rule your husband. Ẹ i lu etun ni mẹ. Ẹ i lu ẹmwẹ la wowo. A wa mwẹ, for your information, a wa mwẹ. Emwi ya fẹfẹ list ni rhie nẹ, te ọ must dọe. It's a must, ọ dọe. Vbene ọ ma na dọe, egbe ọkhọe. Wẹ na mi, wa wẹ na mi wẹ na. Ẹhẹn, yọn ẹmwẹ ne ọ ya miẹn igho ẹ, ọhọn gua ya rob, ọhọn ya wẹ anything, anything at all. As far as the money ọ rhie mẹ, yes, of course. Iran sure that we crime watch don dey. It's none of my business. Igho ọ gualọ rhie mẹ, that's all. Ọ ma, ọ wẹ ta yi vbe iye mwẹ. Ọ wẹ ta yi. Rhunmwuda ẹgbẹ uwẹ na kene uwẹ na miẹn. Iye, ọ bi iye mwẹ. It's okay. Yes, obviously, it's not my mom. Wẹ sẹ. Ọ ma, iran do. No wahala. Come. Ya so, amẹ ne ọ ma vbe sa mẹ wọn. Ẹ wẹ Efosa, erriọ uwẹ sẹ a? I nọ wẹ ọta ẹfe, erriọ uwẹ sẹ a? Erriọ sẹ. Like, seriously? Erriọ wa sẹ. Iye mwẹ. Erriọ sẹ. I thought you are a matured man. I ma gu ma matured vbe rere. I ma mature. I ma mature. I ye mature man. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ọ rhie ruẹ ye owa. Mẹ ọ rhie na enu ẹmwẹ ọdukpọn yu ẹkọn okpia ne ọ ma mature. Ah, ọ i te sẹ do gbe mu yu owa na. Ẹ na wẹ ni gu ọtuẹn guan. Ọ tua gbe. Ẹ o, mudia, enu yo gie rhie mẹ na ẹgbẹ. Ọtẹn mwẹ wa sẹ emwa ne ọ ma wa rhie tota. Emwi ya nọ wa sunu vbe owa na ya. I na wa talẹ ya ma ẹ. I na talẹ ma ẹ. So, gbe u ghi talẹ ma ọtẹn mwẹ, u wẹ ne ọtẹn mwẹ do gbe rẹ. Agbo ma gbo ẹ. Ọrọ ehọ wẹ. Ghe ya vbe ọyanghan ne u rhie mẹ vbe owa mwẹ. I gha tu sankan u kẹkẹ. Ẹfe. Uyinmwẹ You are unserious person. Unserious person, okay. U ma serious vbe life wa at all. So, giving me Christmas money, a big deal, no na. Vbene ima i yin rhie nuẹn o. I ya va viẹ kuẹ mwẹ, I mu ọkpa khin, mẹ ke na miẹn igho rhie nuẹn. I'm ashamed of you. Eh, you have to. Ẹkhu wẹ wa mu mi. Continue to be ashamed of me. I'm ashamed of you. Be ashamed of Efosa. Continue to be ashamed of Efosa because you are such an ingrate. Vbe igho gue mwẹ, u luẹ, u luẹ, etọ ne ọ rre ọhunmwu na, ẹ mọdọ. Come on, stop that. Ukpọn na, ẹ mọdọ ẹ. Just take a look at yourself from head to toe. I cleaned you up. Ne u da ghi sack mwẹ vbe iwinna ne a ma miẹn igho rhie nuẹn. You, u khian very fu mwẹ. Point of correction, Efosa. I only ni make you understand. U miẹn mwẹ, u ma miẹn mwẹ vbe gutter. You were not cleaned up like this. You were not polished. I polished you. My money. Ne ọ miẹn vbe ọ guan. Ovbi ẹsọn mi wa. Ghe ne ọ guan. Ẹ gu mwẹ gu ẹ guan. Efosa, ẹ gu mwẹ gu, ẹ gu mwẹ gu, ẹ gu mwẹ run gu ẹ guan. Because you are gu ẹ guan. Ovbi ẹ nọ. Sleep, ovbi ẹ. Iwu vbiẹ. Mẹ, ovbi ẹsọn mi wa. Yes, okay. You should No, no, sit down. Tota. U ghe vbene u ya kpa owẹ erha rre gha die owa mwẹ. U ghẹ, u levba ọmwa ne ovbi ẹsọn mi wa. Wẹ ovbi ẹsọn mi wa. Ah, ne u da igho ghi rrọọ nian. U wa so, wa fi isi iso, Jesu tuorre. U miẹn ekhue sa wa lala wọ. Ẹ na wẹ A wa lala wọ. Ekhue imẹ khian. Ne ekhue mu. Ẹ ma mu ọnọ wa ye kọ wa. Lazy man. Go and work. Ihọn. Ya winna ne u rhie igho mẹ ne ya du kpẹn vbe ikpo. Rubbish. Ah, bubua, kpẹn vbe ikpo gbo. I ma miẹn rhie nuẹn na wa so, ẹghẹ u na rhie igho wakha, wakha, wakha. Ẹ na, babe, shawarma, a khuẹ small chops, I ya khuẹ club sandwich. A rhie ihu. U ma miẹn na wa, u so. A rhie ma wẹ igho ni gha miẹn vbe owa na, ọ ya wẹ lele mẹ. Nonsense. Ọ ma na, do rhie ukun dighe emwi kpo. Rubbish. Ọ wa wa, I'm not man enough. Ọvbokhan no man enough. Ọdọ nọ khuọn wo. Ma rre evba, ma rre Osabọ. Degbe na wẹ. Ẹhẹn, ye, isẹ ọghẹ ẹki. Nọkhua Emila tobọ ọghẹ ẹki vbe odọ ye. Egbe na. Ẹhẹn, emwi kherhe. Ọ khuọnmwi ra? Egbe ra ye ne u mu orhiọn sotọ. Sokpan, rhunmwuda emwi kpo ne ọ wa dee na, ẹki ma gie ọdafẹn ọnrẹn wẹ vbe owa. Ọ ghi wẹ ọdafẹn kpaka, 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 kpaka. Sokpan ọ rhie igho ne irẹn ya dee to emwi kpo, sokpan ọ rhie igho emwi kpo ne irẹn. Ọ wẹ ọdafẹn wẹ otọ wa ru irẹn kpaka, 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 kpaka. Ye la, tie ẹre ne uwẹ guan. Tie ẹre ne uwẹ guan rhunmwuda ọmọ ne ẹ mwẹ, ọmọ ne ẹ mwẹ na, ọ mwẹ vbe akhuẹ. Vbe a vbe tie ọghẹ ẹki na, vbe a vbe tie ọghẹ ẹki na, ne mẹ ke ne ọ na miẹn uyinmwẹ dan na. Erha ugbẹn sẹ ọ ya mwẹ mwẹ, ẹ vbene ẹki wa ye na, ọ la erha họn ẹ ghi eke, ẹghẹ ne ọ na rre agbọn, agbọn ne ọ ghẹ rinmwian. Ẹki na vbe ya na miẹn uyinmwẹ dan na. I ma rẹn o. Ẹ o, okpia ne ẹmwẹ ne ọ ya ra. I ma rẹn, ọ wa na miẹn igho vberriọ rre, ọ wa na vbe miẹn ọgba vbe miẹn ọbo. Ọ vbe manage nọ vberriọ. Erriọ nọ mwẹ. Wa ma gbe, wa gbe ẹsagiẹn ye pot ya. Wa ye ẹsagiẹn ya de zẹ emwi kpua. Emwi nọ emwi ghan ne kherhe na tọ ọkpa nọ kẹre. Emwi ukpo gha rre, emwi ukpo i vbe fo. A gha miẹn igho ya rri evbare, a re. Eke ne a na vbe miẹn igho, eke ne a vbe miẹn ẹsẹ, u vbe rhie ẹsẹ vberriọ. Ọmwa ne ọ mwẹ igho nian, eso gbe ọkhọkhọ, eso gbe emila, eso gbe ẹwe. Ne ọ ma miẹn ẹvbo, ọ ya zẹ hẹn vbe ẹki, a vbe wu lele emwi ukpo a. A di bi miẹn owa ye. A dẹ. A di bi miẹn owa ya lele ẹre. A dẹ. Ye guẹ guan o, guẹ guan, guẹ guan rhunmwuda, a wẹ na dobọ vbe tae, ọdọ ẹre ore. Ama ne u vbe ẹko vbe rhie ye uwa nẹ, u vbe khuẹ fua. Ọdọ a mobọ vbe ru ẹre ovbi mwẹ. Ẹ ọdọ ne uhunmwu ne rere iran ma gba, ẹ ọvun ẹre. Ọdọ ne irẹn rọnmwẹ ni, ẹ rere ẹre gba. Okpia ni, ẹ rere ẹre gba, ọ rẹn ne egbe ẹre. Ẹgbe esi, ẹ ọ kere, ẹ ọ na rọnmwẹ ọdọ ghẹ ki. Ya ne ọ yo okhuo na ye ne okhuo. Kakabọ. Rhunmwuda Osa ma yọ obọ. Osa gha yọ obọ, wẹ ne ọ zi egbe. Ọmwa ne ẹ vbe na rọnmwẹ vbe akhuẹ nian. Ẹ nọ ye. Iye Osanobua vbe. Ye guẹ guan. Ẹ o, emwi ne imẹ a tama uwẹ, ọre wẹ, wẹ ke emwa na kpa wẹ na sẹ owa. Gu mwẹ tie ẹre vbe owa ya. Tie ẹre vbe owa ya wẹ inẹ mwẹ ọnrẹn, wẹ ne ọ bu mwẹ a dee. Ma rẹn. Ọ ma ye họn. Ne ya gbe ọnii okpia wa. Osanobua kue, rhunmwuda I ma mwẹ ne ọ ye ike. Mẹ emwi ne ọ ye egbe kọ. Wa miẹn vbe obọ wẹ, wa miẹn vbe obọ imẹ. Obọ ni na miẹn. A gha ye nene wu, ẹ te nene wu, ẹ te ọ vbe sọlọ. Nene eto nu, ne mose mose ne uwẹ ru ye uhunmwu na nia. A te ru nene emwi ukpo vbe uzọla eva nọ dee. Ọ ma zagha nẹ. A? Vbe ọ ke wu baba vbe emwi ukpo? Ne ọ ma wẹ emwi ukpo kpo na, ẹ ru vbe ukpo nọ dee. Mẹ nẹ ki o. Wa guẹ guan. La wo wo tie mẹ. Tie mẹ. Enena ya do tua gbe. Ọ khin na. Ghẹ wa muẹn o, wẹ vbene ọ te wa ye vbe ekhọe mwẹ, igho kherha wa la obọ, I wa rre nuẹn, u ya ru eto, u dẹlẹ ukpọn, u di ibata, kevbe wẹ wa rrie ẹki, de emwi evbare ye owa, de ọkhọkhọ ne ọ ma vbe ghan gbe nọ, ne a vbe dẹ ye owa vbe emwi ukpo na nọ, a ya ru emwi ukpo. Ọni wẹ mu o. Hey! Ne ọ ma wẹ to emwi ukpo, ne ọ ma wẹ to, ne ọ ma dẹ ọkhọkhọ, ne ọ ma rrie, ne ọ ma dẹ ukpọn, ẹ ru emwi ukpo. Uwẹ sẹ ukpo a? Ọni wẹ ghẹ gu wa khama wẹ, la wo wo. Vbene wa bẹghe wẹ na, ọ wa ye mwẹ. Te ẹko sẹ ọmọ yẹn mwẹ, vbene wa ya ko bẹghe wẹ na. Ẹ ya mu BP rhunmwuda emwi ukpo. Ra ne u ya mu osisi, bọ ye to khian rhie igho emwi ukpo mẹ. Wẹ ta kan rri evbare emwi ikpo ni do wẹ eto, eto ni mu na gu mwẹ ya wẹ emwi ikpo a. Ọ ma gu mwẹ ya wẹ I rhan ẹkua, I kpẹ. Eto Osanobua rhie mẹ nọ. That's natural hair. I ya wẹ emwi ikpo. La wo wo. Isẹ ba rhie ibiẹ ọdọ ra. Isẹ ba gue ke emianmwẹ. Wa i gha khuọnmwi ne I do a mu wẹ nẹ yo lẹ emwi ikpo na. La wo wo, ọdafẹn mwẹ, I i te wẹ mwẹ. Lao, mu orhiọn sotọ. Di guy nọ, ẹkpe guy ru owa. Ẹkpe guy ru owa, di guy nọ, ma de sugar ya ko ya rrie. Evbare vbe owa ọmwa, ẹ ta ye ọmwa. Nọ vbe ne I kha na. A ma miẹn igho vbe ya de sugar o, a zu mwẹ yọ. Uwẹ ma na rrọọ gia rriọ vberriọ ni. So far, ọkhọ ne ọ rre ma ẹko, ọ miẹn ẹre. Ọ miẹn tama wẹ na. La wo, Osanobua olokun ya yan wẹ. I i te wẹ mwẹ. Yi, ma re emwi ikpo, uwa gha ro yi o. A? A sẹ kpodo suẹn adọn. Obọ mwẹ rrọọ, owẹ mwẹ rrọọ, ẹ i mẹ o, ẹ i mẹ. Ẹ, na rre miẹn a re. You know I love you. Wa ke wẹ ba ẹki. Ẹ o, vbe ọ ghi si ẹzọ ye egbe wa vbe ọ wa wẹ, ba vbe emwi ukpo, wẹ ma ka wẹ emwi ukpo wa wa wẹ dẹ. Ẹ i ka dẹlẹ emwi nuẹn dẹ. De wa wẹ ma ghi miẹn igho ya dẹ emwi nuẹn vbe na ye na nian, wa wa gbe ovbi ẹre wa. Wa miẹn vbe agbọn. Ha? Hell, you don't understand. U ghi mẹ te understand. Nu na wa vbe mwẹ na, nu a ra gbe ọdafẹn wa, wa gie emwi ne ọ ma khọn ba vbe emwi ukpo. Ẹ, de sọ wẹ gbe mẹ gbe na. Ya sẹ ne ghe na gbe. Ẹ, ọ wa mwẹ nua. Ọ gha gha wa wa. Any right no here take care of me. Ọ vbe hẹn hin, ẹ responsibility ọ ghe i khian. Ẹ ka responsible. Sẹ mọ, ẹ ka, ẹ gu mwẹ zebo ne ma gba. Wa sẹ, I vbe mu eto, dama miẹn ọgba, ẹ vbe miẹn ọbu. Dama ti de ha, ẹ vbe dọkpa mẹ, ne iran mu vbe iguẹ, ne iran mu vbe Christmas, ne iran mu vbe New Year. Ọmọ vbe miẹn ọkpa, ọkpa. Ne irẹn na ghi rre na nian, ne ọ ya ra. Ẹ, yọn vbe ne ọ ya mi igho. Ne ọ ya ra. Yọn vbe ne ọ ya mi igho. Wẹ rhunmwuda rhie wẹ ye owa, no take responsibility. Yọn vbe ne ọ ya mi igho. If you cannot take the responsibility now, has he not been taking responsibility before? Ẹ ka de responsibility nuẹn. Ẹ ka wẹ a? Ẹ ka de emwi nuẹn, ẹ ka de evbare nuẹn, ẹ ka de ukpọn nuẹn, nene eto ẹ mu nuẹn, ẹ ka dẹ nuẹn. A na miẹn wẹ ọ ma miẹn na na na, wa wa gbe ovbi ẹre wa, wa gie emwi ne khọn ẹn. Ẹ, u ghi rẹn ghi mẹ a gbe ovbi ẹre wẹ, uwẹ sẹ oghi ma ne uwẹ na rẹn nọ sunu a. Ovbi iyuẹ ma rre. Ẹhẹn, ovbi iyuẹ ma rre, mẹ ọ gie rre, mẹ ọ gie rre. Mẹ ọ wẹ ne ọ do nẹ mwẹ wẹ, rhunmwuda a tie wẹ, u wa ya, u mu. U mu. Okay, ẹwaẹn, ọ do bẹ mẹ ogie. Mẹ ọ gie rre. Ẹwaẹn, ọ do bẹ mẹ ogie na. Ọba wẹ ogie. Ẹwaẹn, ọ do bẹ mẹ ogie. Ọba wẹ ogie. Ọba wẹ ogie. Ne ọ ma ne egbe ne wẹ rhie ukpọn ne ekhue mu. Ọba wẹ ogie a? Egbe ta ogue vbene I ya ru owa, ne imẹ ya live life mẹ. Vbene I, nọ na ru vbene a ghe, avbe emwa ne ọ khian mẹ, vbene imẹ je mẹ, a wa wua. I wa take time, I wa take egbe mwẹ, as in, I take time, mẹ a brush egbe mwẹ sẹ. What are you saying? Ọdafẹn ti de to mẹ vbe Christmas. Ọ ma na tie de o. Jesus, je light egbe vbe yọ ni kọ. Ọ ma na tie, ẹ ka de nu ẹ. Nana mi Christmas na. Nu wẹ jọ na, ẹ ọdafẹn jọ ẹ dọ ẹ nu. Je ọni sẹ la, sẹ mi a nu sẹ mẹ nọ rọmọ nu tẹ mẹ. Ah, ah, ẹ Christmas na, ogwe sọrọ yẹn egbe mila. Esọrọ yẹn egbe we, eso yẹn egbe ram. A vbe miẹn eni ọkpa ne ọ mẹ te ru yeye. Imẹ, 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 imẹ. Ẹmwẹ ọ gualọ, find a way out. Gualọ vbene ọ hia miẹn eto mu mẹ. Eto ya ra, ya ra, ya dọkẹ. Ne ọ ya ra. Ne ọ ya ra. Lare. Vbe owa na lẹga. Ghẹ ghe obọ ni do si ba ẹre. Je la de ne khian ghe vbe nene uwa. Ẹ, ọmwa bọ. De ne khian ghe vbọ. Ọnii nọ rhodọ ni, ọmwa bọ. Egedege ni, egedege ni, ọmwa bọ. Erha ke bọ ra mẹ ke die ya. Imẹ complain ye owa. Imẹ complain ye owa. Vbene ọ ta ye kha, vbene ọ ta ye kha. Ọmwa ne ọ ma miẹn vbe na, ọ miẹn vbe akhuẹ. Ọmwa ne ẹ mwẹ vbe na, ọ mwẹ vbe akhuẹ. Erriọ ka ye. U vbe rhunmwuda ọnii, u vbe gbe orhiọn ke otọ. A wa vbe ma khian khian na hẹ. Emwi ukpo de na ni, a ma ma miẹn igho. Vbe ma khian wẹ ọnọna hẹ na, ọ ma wa mwẹ, u ye obọ wọ egbe. Ọyẹnmwẹ gha sọe. Ne u ma na mwẹ, do mwẹ vbe na nia, akhuẹ, egbe Osanobua wẹ, ma do a mwẹ. Iye. Erriọ a ya die owa ọdọ ya. Iye, mẹ ẹghọ na wẹ ti mẹ ba. Ẹ i tie wẹ ba mẹ. I? Rhunmwuda Efosa uwẹ na ti mẹ. Ẹ i wa tie wẹ ba. Ye ẹgui. Ya do so do gbe. Ya sẹ ne dia. For what? Iri iya i ghi kpa, emwa na wa mwẹ a, wa mwẹ na khian. A wa mwẹ mọ wa. Wa yọn wọn dia. Je la sẹ mẹ a, enu gia, wẹ a te ma ta nian. Oghe mẹ ghi ta na. Uwẹ ne na ya na. Oghe mẹ ta na. A ka le yan ogie vbene imẹ je, ọdafẹn mwẹ ti de weave ọkpa mẹ. E weave na kpa iwa mu khian since. Are you the first person to be young? Wẹ the first person ne ọ ka young vbe agbọn na, ne ọ young khian ma. Ha? Ọkpa wẹ ne I tama ruẹ, u te guọmwẹ egbe sẹ mwẹ rae. A ye u ye emwi ukpo. Emwi ukpo rre, ukpukpu emwi ukpo do gha mwa. Egbe ọmwa ne emwi ukpo vba vbe ukpo na nia, ẹ vba ukpo ne ọ dee. So therefore, ẹwaẹn ne a na gbe ufẹ gba. So therefore, wẹ ko ye ẹwaẹn ya ruẹ, mu orhiọn kpotọ. Ye, ẹmwẹ ne imẹ a ta tae ni. I gha ghe ọ ma seen up, ọ ma make a solution. I will find another way out. Well, you find another way out. Ẹ wẹ usẹ khian sẹ. Mẹ usẹ ma khian sẹ. Usẹ ọdọ i gha si ọ. Usẹ igho i gha si ọ. Usẹ ohanmwẹ i gha si ọ. Ghẹ, Osanobua nuẹn gu emọ ni biẹ vbe agbọn na, nuẹn gian ye uhunmwu ye emwi ukpo. Wa rre emwi ukpo yi. Wẹ a vbe mu, wẹ ọkpa vbe hi wẹ na mu agise eha ya khe, wẹ ne u lẹ, wẹ te rhie fo. Wa rhie ẹgbafa ọkhan wẹ nẹ, wa ghi rre emwi ukpo na, ne a ma miẹn ẹdẹ. Ivbi ore, wa i ya gu ba mwẹ emwi ukpo, ọdafẹn uwa ma miẹn igho rhie ne uwa vbe emwi ukpo ne uwa ya, uwa dobọ yọ ẹkun ne uwa mwẹmwẹ rre, mwẹmwẹ rre, ne agbọn vbe emwi do gba uwa, wa i danmwẹ ọẹn. Emwi kherhe ne ọdafẹn uwa rhie ne uwa, wa i ko manage ẹre, wa i ku uwa ke mọ. Ọ gha da ayọn, wa wọn. Ọ ma na vbe dẹ, wa hẹ wẹ. Ọ gha miẹn igho ya dẹ we, wa gbe. De ọkhọkhọ vbe miẹn igho ya dẹ, wa gbe. Ọ ma vbe miẹn, wa ya de ehẹn mwẹ ki. Efosa. Fosa! Igue guan, ọ rhie dẹ TV. Ifosa, erriọ wa vbe sẹ. Erriọ sẹ a, ba vbe ghe ni kpo ni wa nọ wẹ. U na wa rhie odọ ye vbe, u na ya zẹ mwẹ kha vbe odọ. U na ya zẹ mwẹ kha vbe odọ. Iran gu ukpọn owa, owa na wọe, ukpọn owa na wọe. Efosa na mu ọghẹ kpa na ta ẹvbo. Ọ na ya ta ẹvbo family mwẹ. U na mu gie family mwẹ ne ẹkhuẹ mu. U ghi ọ ma ti face mwẹ, ọ na mu gie iye mwẹ, ne iye mwẹ gu mwẹ guan. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ọ da mwẹ kpọlọ gbe nuẹn. Ekhue ẹ ghi mu wẹ. Go and work, Efosa, ya winna ne u rhie igho emwi kpo mẹ. Ya winna ne u rhie igho emwi kpo mẹ, ne u gie ekhue a mu wẹ. I wa wẹ ya winna nia. U do tota mu ada TV. Lazy man, go and work. Ya winna. Ne ekhue mu, ekhue ọmọmọ a gie ẹki. Uyinmwẹ wẹ na gha ma, u ma na gha mwẹ orhiọn ya bu iyuẹ. Ẹ ya dọlọ uyinmwẹ wẹ yi, sankan mwẹ ukpo ẹ. Ighe emwi kpọ ukpo ẹ. Do rhie nian, vbene imẹ i miẹn rhie nuẹn na nẹ, I khian okpia dan. Automatically turn a bad husband. Nonsense. Baby. Oya ne imẹ wa re ye mwẹ, rhie igho emwi kpo mẹ, rhie igho emwi kpo mẹ, ọ ma vbe nẹ na. Ne I wa re vbe obọ ruẹ. Levba sẹ evba, I na kpa, I na ya mu igho ba mwẹ igho emwi kpo. Emwi kpo na ru banbanna, ọ fo ẹdẹ ọkpa, egbe ma ghi yọkhọ mwẹ vbe owa mwẹ. I ghi ya mu igho ne imẹ ke na miẹn eke na sa mẹ wọn rhie ukpo ye otọ. Emwi ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe uwẹ ọre wẹ, I na mu igho. Iye mwẹ ne u ta ẹre ya danmwehọ a? Ẹ gha ya hẹn nẹ, a o nọ a i wẹ a obọ. I na kpa, I na mu igho with interest. Isu, ẹ ya mu igho. Ne I miẹn rhie nuẹn ne egbe mẹ ke na ọkhọ mwẹ, ba mwẹ emwi kpo. Ọnii ọ ghi da mwẹ sẹ vbọ. I miẹn rhie nuẹn. Efosa. Uni igho, nene igho mobọ khin na ne uwẹ wa yanyan yi na nọ, ne uwa fi obọ ye ọmwa ọba na. Uni igho nọ. I ya die ọse igho ni gualọ. Rhunmwuda at least ne I rhie nuẹn. Ọ bẹbẹ ẹbẹ ẹre nọ. Iran kere igho na mẹ. Iran ya miẹn mwẹ uwa, rhunmwuda ẹvbo bun uviẹn ne iran khian rhie igho na mọmọ. 20,000 iran miẹn rhie mẹ. 20,000, imọmọ. Fosa, uwẹ, 20,000. Ẹ ya rhie ne uwẹ. Ẹ swallow. Iye ọba, vbe list ni mẹ rhie ne uwẹ. E calculation ni mẹ ru 300,000. Ọ rhie di ni mẹ. Ẹ wẹ na rhie 20,000 gi mẹ. Hey, hey! I ma kha. I ma kha ghe tobọ gbuẹ. I tae. A lazy man. Vbọzẹ ne u ma ya winna, ne u na ya borrow igho? Wẹ ma winna ma sẹ ọmọ na. Erriọ ne lugbuke ne uwẹ lẹ na. Wẹ wẹ ma sẹ ọmọ na nian. 20,000. Akpa viọ ẹre. Ne ekhue mu. Ọvbokhan akpa viọ ẹre. Vbene ekhue vbe mu mẹ, erriọ ekhue vbe mu wẹ. Ọ khẹke ne uwa viọ egbe uẹ. Ne a mẹ viọ aro kua vbe aro wẹ jọjọjọjọjọ, rhunmwuda ọdọ ne ọ ka mu igho nuẹn wọrọwọrọ, mẹ i miẹn mu nuẹn nian. Ọ i rhie ọnọ, u zẹ wian, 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 ba mwẹ emwi kpo. Ọ na ikpa na mọ mẹ 20,000, te ọ vbe suẹ, ọ khẹke ne a wa rra mẹ ve. U rre emwa do a te akpa viọ ẹre. Ọvbokhan akpa viọ ẹre. Emwi ọ vba wẹ. Nonsense. Do rhie mwẹ ne igho na. Ọ gha ru emwi kpo. Nene 20,000 ya rhie gi iran werriegbe. Ne I ghi sunu nẹ do, I te yọ mwẹ ru. I will return it. I ma wa rrọọ vberriọ. This one a siẹn gie siẹn. Ọ wa na ma ẹwẹ je. Ọ siẹn ma eva, ọ siẹn yan. Nonsense. Babe. Vbene emwi ya khian vbe owa na kẹrẹrẹ a dee, I gha khama ruẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ ọghe ta. La wowo. Ma ẹvbo kpa rre owa na. Ọ khẹke ne uwa rhie oghọghọ mẹ. Lahọ. A wẹ bẹghe wẹ I mwẹ iwinna. Iwinna i rrọọ. Wa wẹ ne I na miẹn igho. Vbene I ma vbe miẹn rhie nuẹn na, zẹ vbe ọdọ ọmwa mẹ, ọ te vbe khẹke, u vbe yayi wẹ ẹmwata nọ. Ọ rhiẹnrhiẹn a gba rrọọ, ọ rhia a vbe gba rrọọ. La wowo owa mẹ, lahọ, lahọ, la wowo. La ni sẹtẹ mwẹ, mẹ wẹ mẹ agbọn yan ta na tie mwẹ daddy. Really? Wẹ advice egbe uwẹ fo. That advice wẹ yi, u lu ẹre ne egbe. Bia ne egbe. Ọni mẹ. Ẹ dọni ko ya. Mẹ okpia ne egbe. Dọni kha. Mẹ. Dọni kha. Fine! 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 Fosa, I want to fine. Gbe wọn na wẹ my advice. Ẹ o, lare Efosa, ẹmwẹ ne ọ na ẹmwata nọ. Vbe egbe ọvbokhan wẹ. Iran ghi mọ biẹ ọe o. Sokpan a i ru mwẹ re, okpia ya wa ẹre na. Ẹmwata gele nọ. Ẹ o, iye, ẹmwẹ emwi kpo na. E competition nọ a. Mẹ nọ vbe mwẹ a ghẹ kia. Ne iran ni wa rule vbe stadium ni, ọ ghẹ mọ win, ẹ mọ win, ọ na win nọkpa. Erriọ ẹmwẹ emwi kpo na ya. Anje, I wa mẹ rhie ukpu ye otọ vbe owa mwẹ. Eto ghi vbe nọ, ne I de eto ne irẹn, erriọ eto ne irẹn wa miẹn, erriọ irẹn miẹn vbe internet, eto ne irẹn wa ya ru emwi kpo, erriọ ukpọn na nọ o, igbava iran wa fi egbe werriẹ vbe ẹdẹ emwi kpo, erriọ a wa lọ nọ na, ọdafẹn irẹn o, erriọ a wa dẹ turkey vbe ẹdẹrriọ, turkey ne ọ wa kpọlọ, a wa mwẹ meke na rice, ẹmwẹ ọkpa rrọọ ne ya gha mwẹ orhiọn owa. Nene turkey ne rice a na mwẹ ọtẹn egbe mu, ẹ i nene ẹko na kpa. Ẹ i mẹ nẹ irẹn na wẹ, I na lare, a wẹ vbọ khin tota. I na wẹ, ọmọ ọmwa ni ma gu irhulẹ vbe ẹmwẹ emwi kpo na. Ne ebo tie competition. Inu gba ru emwi kpo vbe ukpo. Ukpa. Ukpa. De evbare na le vbe emwi ukpo. Ọ wẹ mwẹ zẹ, I na i zẹ ọkpa nọ, ọ wa ma la iza idunmwẹ ma hẹn. I na wẹ nene ma vbe izẹ na, dẹdẹ ne ima vbe rriọ emwa. Izẹ ne a na miẹn wẹ, I mu ẹkpo izẹ ye owa, ẹgbusẹn. Ẹ i zizizizi a re vbe owa na, a ma rhie izẹ rhie ma, a i rhie ẹba. Ẹ o, de important nọ i wa rrọọ vbe izẹ ọghe emwi kpo na khian le na, ọ fo nẹ ne I ta. Ọ fo nẹ, ọ wẹ vbe rhie uhunmwu rre ne irẹn su ise yọ. Ẹ o, irẹn ka yin vbe emwi na. Owa mwẹ gha yọn. Vbe emwi ukpo. Enebọsi ni rre kiki eya ivie họ ye odẹ, iran danmwehọ. Ekhue ẹ ya rre isan imọto, ikpa owa rre. Emwi ukpo vbe si ọvbehe. Emwi ukpo vbe si ọvbehe ye ore mwẹ egbe. Wẹ mẹ ne u ya rhie ẹre sẹ owa o. Mẹ họ ọmwa, mẹ tuẹlẹ ọmwa. Igbinna, mẹ họ, imẹ ke ne u na miẹn. Emwi ukpo a rre, ẹ te emwi ukpo vbe fo. De evbare na, evbare ẹdẹ kẹkan na, evbare ẹdẹ emwi ukpo. Ẹ i nọ ẹn. A gha vbe rhie nene evba, ẹ ta vbe nẹ kua. Wa i khẹ ye uhunmwu ye mwẹ, wa i khẹ ye uhunmwu ye mwẹ emwi ukpo ba mwa. Ha? Iye, lahọ, I wa do rinmwian wẹ. Vbene u vbe tie mwẹ, imẹ na vbe wẹ mẹ a vbe last efẹn na rinmwian wẹ. La wowo. Wẹ tobọ uwẹ ne ọ guan nọ, uhunmwu ne ukpo ne u ye. Uhunmwu ne emwi ukpo ne u ru. Kakabọ. A na vbe nọ a wẹ, emwi ukpo na ma mẹ tin ru. A ọre han ya wẹ o, emwi ukpo, emwi ukpo. Ijere vbe ima wan dee. Ukpọn na tie bagging. Efubu, shaking material. A wa sẹ ọre gu kọ ma iyọe. A do de ibata, a ye igbọn wẹ, a ya mwa wẹ, a rhie ke a de ibata ni. Ibata ni a vbe do oversize. A wẹ, ẹ ọ jọ vbe emwi ukpo ne kherhe o. A na do a tie ukpọn ni a wan bu. Iye mwẹ ma gberra mwa. I ma vbe họn odẹ iran vbe gbinna ye ẹmwẹ emwi ukpo. A ma vbe okhuo wẹ khian gua. A ma wẹ ọvbokhan imẹ khian do gbe mu. Orhuan mwẹ vbe sunu. Ẹ sunu. Ẹ i na rre do khama wẹ na ne u lahọ, ne u la wowo. Da, ọ wẹ ugbe na bẹghe ghe ọ dee. Ẹrhu aro. Ne u tie owẹ ne u gu ẹre guan. Emwi ukpo bun ne ọ re ye dee. Ọmwa ke ya zẹ agbọn obọ nọ, ọ wẹ emwi ukpo sẹ ẹdẹ ne ọ kpa. Ne u la wowo gu ẹre guan. Ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ. Ọmwa rẹ, wẹ emwi ne ọ sunu. Mẹ ra tobọ imẹ, I mu ẹkpo, I mwẹ obọ, ya rrie owa ruẹ. Ẹ usiẹn ọghe. Usiẹn nọ wan. Mẹ a do vbe emwi ukpo gu wẹ. Owa dee. Mẹ dee. Ne imẹ ghẹ eke ne ọ i rhie owẹ yi, ne owẹ tan sẹ, ne ọ na wẹ iran mudia, iran gu uwẹ gbinna, ba mwẹ emwi ukpo, ba mwẹ ọkhọkhọ emwi ukpo, ba mwẹ ẹwu emwi ukpo. Mẹ dee. Ya do vbe emwi ukpo owa. Ẹko a rhiẹnrhiẹn mwẹ gbe. I dee. Ọrhuan ọ die owa mwẹ. I dee. Mẹ mẹ gu wẹ a rhe vbe ẹre na. Ne te imẹ gu wẹ a rhe vbe ẹre na. Imẹ a ru emwi ne ọ khẹke ni ru. Vbe wa rhe na mẹ. Anyuzi ne egbe ọkhọ wẹ i da. U da khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Ọre free.